Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi taˇ chi le, taˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo g'a gaˬ la hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ leh ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ awˬ lawn peu g'aw shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 8 leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 8 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le k'o, awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le online hk'oˆ lo bon hkawˇ maˍ piˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ chehˇ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ awˬ bon naꞈ laˇ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, new normal life tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. COVID-19, Covid 19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hk'a biˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ lehˬ hpehꞈ sha ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu taꞈ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yawˇ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a loꞈ e ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ le k'o k'o, ponˬ laˬ htaˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ chehˇ daꞈ dawˬ daꞈ, shu taꞈ uiˍ yawˆ yan, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ daꞈ ve hk'a dehꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, chi teˇ pawˆ yawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ ce. Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ 39 hk'eun jawꞈ ve htaꞈ ngaˇ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Heuˆ shaˇ hpawˇ luˬ ve shehˆ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu gawˇ taˍ jawꞈ ve shehˆ pawˆ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Heuˆ shaˇ hpawˇ tuˬ luˬ leh, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ma teˇ nyi teˇ haˉ g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Haˉ pui baˬ leh shu baˬ pehˍ ve teˇ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Suh dawˇ leh te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ le. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve laˬ ve yaꞈ k'aw g'a toˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ g'a hkanˍ ve, Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ ve heh puiˉ hk'aw lo lo g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Venˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu deuˇ ehˍ shaˉ te piˇ pa taw yawˇ g'a kawˆ jehˇ ve yoˬ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve, yawˇ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ g'a kawˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ g'a kawˆ ve, kanˉ hkeuꞈ ve, heuˬ ve, zuhꞈ maˇ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, teˇ nyi le le yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve yawˇ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ luˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ hkanˍ g'a ve a shaꞈ teꞈ taˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi taw taw hkanˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi g'aꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw hkanˍ g'a ve le k'o k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi mvuhˇ naw ma shehˆ htaiꞈ teˇ htaiꞈ, Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ taˆ e ve yoˬ. Chiˇ taˆ e ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a mawˬ taˉ ve, g'a kanˉ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ te leh yawˇ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ te leh, chaw yaˇ ve naˍ paw kaˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw ce le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw ce, Hkriꞈ awˬ pon yawˇ shu naˬ mvuhˇ naˬ taweh te laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chi ma ma g'a hkanˍ taˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca shawˍ a nyi k'o, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ ce le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, shu hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Suh paˇ neˇ ve chaw hk'e hpehꞈ ve htawˇ, teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Dawˇ haˍ ve chaw hk'e hpehꞈ ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw hk'e hpehꞈ ve htawˇ, chaw maˇ maˇ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ ve htawˇ, teˇ ceuˬ le le cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw geh ve teˇ pawˆ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw geh ve teˇ pawˆ, hkui sheh g'aꞈ suhˆ hk'aw htawˆ leh keu a ve yoˬ. G'a zuhꞈ baˬ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Shehˍ k'awˇ hkui hkui htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, Siˍlaˆ yawˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ, miˬ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ paˆ tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo hk'e taw taw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ mawꞈ k'aw te leh k'oˆ maˇ keunˍ ve awˬ hkawˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ htaˇ chaw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ g'a ve ngeh jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'a k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ shu aꞈ kehˉ ngeh jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve naˉ. Chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ co co maˇ yeˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ chaw yaˇ mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, daꞈ jaˇ ve, pyawˬ shaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ pawˆ tiˉ, awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haˆ chiˇ mvuh hk'a dehꞈ awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 27 te leh 29 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ g'a k'ai taˍ ve yoˬ le. Yawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ yawˬ hawˉ ve yawˬ jaˇ ve yoˬ le. Gawˇliˇyaꞈ maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ yawˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh taˍ chehˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ suhˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Geh g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ laiˉ pawˆ coˇ caˇ ve maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ yawˇ g'a hpaw e ve yoˬ. G'a hpaw toˇ e ve a shaꞈ chi 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'e maw ve yoˬ le. Heh puiˉ hk'aw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, teˇ hkui teˇ kaˬ ca hpaw vaꞈ toˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn gaˬ leh, dawˇ maˇ tawˆ e leh yawˇ hk'aˬ hpaw e le k'oˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh hpaw e ve yoˬ ce. Maꞈ yaˇ 600 g'aˇ shiˍ ve leh jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh ca chehˇ ve yoˬ. Miˇ yaˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve leh, jawˇmawˇ Aˍhkiˆ kaꞈ yawˇ geh gaˬ taˆ ve awˬ chehˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chi jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh k'awꞈ lawˬ leh, venˇ ehˉ teˇ maˬ Ziˉkaˍlaˆ venˇ htaꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ le. Oˇ tehꞈ Ziˉkaˍlaˆ venˇ lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ caˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhkiˆ htaꞈ maꞈ g'a ga bawˆ ve kanˉ te ve yoˬ le. Awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ oˇ kaˬ lo hk'aˬ ma g'a chehˇ taˍ le k'o, teˇ hk'awꞈ hpaˆ teˇ hk'awꞈ leh hk'awꞈ a pa hk'e g'a chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhkiˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ k'oˆ leh maꞈ hk'e gu ve yoˬ. Ca bawˆ e tuˬ nyiˇ nyi k'ai ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ te tcuh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo bawˆ daꞈ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ Daˍviˆ htaꞈ g'a mawˬ leh, chi hpaˇ Heˍbrehˇ chaw chaw aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma ca la tcuh ve le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui geh maꞈ bawˆ k'o laˬ tcuh maˇ hpehꞈ. Aˬ mvuhˇ nawˬ bawˆ daꞈ kuiˬ gaˬ-oˬ, ngaˬ g'a k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ la k'oˆ leh k'oꞈ e peuˬ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Aˍhkiˆ nyi ma maˇ sha htawˇ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a k'oꞈ e ve yoˬ. K'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇ ehˉ Ziˉkaˍlaˆ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ kaꞈ maˇ moˍ, hk'a peu-eˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ poˬ le. Chaw kaꞈ maˇ moˍ, to nuˇ to shaˆ maˇ moˍ leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maꞈ yaˇ 600 g'aˇ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve, g'aˇ nuˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ kuˬ hawˬ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ jaˇ leh, awˬ leh meuˇ Daˍviˆ htaꞈ haˉ pui baˬ te ve yoˬ ce. Haˉ pui baˬ te ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ piˇ la piˇ leh, yawˇ bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'o g'aꞈ miˇ tuˬ sheˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai loˬ, g'aꞈ miˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ taˉ leh, yawˇ teˇ hpaˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ca k'ai ve, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve venˇ ehˉ bawˆ tuˉ baˬ leh k'oꞈ e chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, chaw maꞈ yaˇ 200 g'aˇ chi heuˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ lawˬ hkanˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh jehˇ taˍ ve yoˬ ce. Maꞈ yaˇ 400 g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ shiˍ leh, teˇ tawn k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw yaˇ paˍ oˇ ve g'a nu shaˉ nu teh ve, na chehˇ ve, yawˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ, iˉ kaˆ taw piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui nawˬ kaꞈ Ziˉkaˍlaˆ venˇ awˬ bawˆ tuˉ taˉ leh awˬ hk'e k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ naˬ leh k'ai maˇ gaˬ leh, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ, k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ htaˇ, nawˬ sheh maˍ laˇ g'a laˇ tehꞈ, shiˍ maˍ laˇ g'a laˇ tehꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, shiˍ maˍ laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ shiˍ maˍ piˇ leh mawˬ ve teˇ htaˇ teˇ nyi taˇ vaˇ bawˆ daꞈ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Kaˍlaˍ uˉ ciˇ hpaw-e ve yaˇ nehˬ awˬ ha g'aˇ ceh tiˉ ponˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ jaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ g'aꞈ aˬ miˍ toꞈ ba peuˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh-oˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve ceˇ paˍ caꞈ ma g'aꞈ maˇ moˬ, nyiˇ yaˇ kaꞈ maˇ moˬ le. Hk'e taw taw dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ la paˇ neˇ ve kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh piˇ leh, yawˇ ve miˇ yaˇ ceˇ paˍ caꞈ ma leh Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ bawˆ yuˬ laˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ lo loꞈ-e chehˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ bon maˇ chaweh lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ maˇ chaweh bon k'awꞈ lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ iˉ taˆ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ cuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ chi hk'aw hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ maˇ chaweh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ nyi ve hkawꞈ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve a pa taw haˍ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ leh, caˇ maˇ daꞈ dawˬ maˇ daꞈ chehˇ ha cawˬ ha ve naˬ beuꞈ uiˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ g'uiˬ hk'aw chehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ba taˉ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ g'aˇ lonˉ lehˬ yawˇ teˇ nyi hkawꞈ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai maˇ g'a la maˇ g'a te chiˉ kaꞈ te g'a maˇ g'a te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha paˇ lo leuˉ leh jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ aꞈ kehˉ neˇ hui maˇ chaweh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkawꞈ pawˆ lawˬ ve le. Ngaˬ hui yawˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh lawˬ tuˬ ve awˬ lawn, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, bon maˇ chaweh k'awꞈ lawˬ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, chaw shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve hawˉ yehˬ hk'a peu-eˬ g'a luˬ taˉ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ htaˇ jawˇmawˇ taˍ te ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a uˉ peunˍ le k'o, shehˆ ha pa teˇ g'aˇ uˉ peunˍ ve yoˬ. Teˇ hkui ceh teˇ g'aˇ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ G'uiˬsha te yaꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ puˍ lonˉ Maˍnaˍseˍ hk'a shuˍ te yaꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve teˇ hkui teˇ jawˇmawˇ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ baˬ leh G'uiˬsha maˇ cuˇ. Oˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Alexander laꞈ sheh hk'aw gaˬ-e tuˬ te piˇ ve yoˬ le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e kaꞈ, yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ, aˬ maꞈ lonˉ leh cheuˬ jaˇ ve hkui meuˇ laꞈ peu puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ teh, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, jawˇmawˇ te pa taw hk'aˬ mawˇ g'aꞈ maˇ yeˬ taˉ le. Shu ceˬ shu hpfuhˆ shu mvuhˇmiˬ awˬ lo shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hkehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pa hk'e le shu mehˆ shiˍ juˇ peu-eˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ le le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ tcuh ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ 1 te leh 14 hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve liꞈ yawˇ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo g'a chehˇ ve shu ceˬ te chehˇ ve shu hpehˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yehˬ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. Yehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ. A shu yawˇ ve hko kaꞈ hk'a dehꞈ te caˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hko kaꞈ te caˇ tuˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hui daꞈ leh yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ k'oˆ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ paw la ve yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ hui daꞈ leh, yaˇ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-oˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ k'awꞈ paw tcuh ve, awˬ miˇ ma hui daꞈ tcuh ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui g'a chehˇ taˍ ve venˇ oˇ ve uiˍ la daꞈ la tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇ oˇ ve daꞈ la k'o, nawˬ hui htawˇ daꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui awˬ ta, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ geh bon lawˬ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yeˍraˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ g'uiˬ paˍ paˇ awˬ mui-a leh kehˇ hawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh leh, a shu yawˇ ve yehˬ te chehˇ ve yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hko ehˉ teˇ hpaˍ te caˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui daꞈ leh, shu shiˍ k'ai htaˇ aꞈ kehˉ awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'aˇ te leh maˇ la ve yoˬ. Hk'e te leh, k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ gaˬ leh awˬ ciˇ paˍ caꞈ maˇ g'a yuˇ-e te leh g'a shiˍ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'awꞈ g'a k'awꞈ la ve yoˬ. Chaw mawˬ chaw cuˇ te leh g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˇ hawˬ chehˇ ve teˇ maˇ te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ pa taw, hko te caˇ ve, yehˬ te chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ la hpoˇ la tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma hui leh yehˬ k'a ca tcuh ve teˇ hpaˍ te ve pa taw, maˇ la hpoˇ la ve yoˬ le. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve pa taw, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Covid-19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw, dawˇ-a ve hk'e te maˇ g'a htawˇ kaꞈ, te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hiˉ hiˉ naˇ taˇ dawˇ nyi leh kanˉ te k'ai tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh kanˉ te k'ai tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh kanˉ te leh uiˍ la maˇ la hpoˇ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Covid-19 te leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a hpehˇ chehˇ ve teˇ htaˇ, taˇ jo taˍ le. Te g'a tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te, meuˬ caˆ vaˇ caˆ le, ceˇ hu caˬ hu caˇ tehꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 30 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ hpuˇ tcuh ve yoˬ. Ceˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ paˇ lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ haˍ ve htaꞈ hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi hk'e awˬ g'euˆ ba leh, mvuhˇ nyi kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kehˉ suhˍ pun awˬ g'euˆ ba tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpeˇ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ suhˍ pun awˬ bon shiˉ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ peu taˍ g'aˇ va taˍ leh chiˇ aꞈ taˍ leh, cawˬ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve leuˉ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ heuˆ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Covid-19 htaꞈ pa taw heuˆ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ le. Chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ ve maˇ g'a te pa taw, te tuˬ dawˇ leh gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a le. Bon lawˬ shiˉ lawˬ ve kaꞈ te hk'a dehꞈ te maˇ g'a-oˬ. Maˇ heˆ, maˇ te jaw maˇ te muiˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a te laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hpawehˇ chuˇ awˬ taw nehˬ awˬ taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a yawˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh a sheh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ shu shiˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi coˇ caˇ leh te chehˇ ve g'a mawˬ le. Awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a caˇ g'a dawˬ la-oˬ leh, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw moˍ lonˉ kuˬ hpuˇ a leh te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw bon hkawˇ maˍ leh, awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ caꞈ tcuhˉ taˍ leh yehˬ hk'aw chehˇ taˍ leh mui na ve awˬ hk'aw lo, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw ve chaw htaꞈ a shu yawˇ yehˬ hk'aw haꞈ yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo taˇ tuˬ yuˬ dawˬ tuˬ, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yuˬ taˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve hpehꞈ ve hk'e cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, le chi hk'aw ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le te chehˇ ve taˇ ve luˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, chi teˇ tawn hk'aw a ciˉ awˬ g'aˇ k'o piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw G'uiˬsha ve htaꞈ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ ve 500 htehꞈ shaw hpoˆ ve taˇ tuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ponˬ ve chaw maˇ heˆ le. Yehˬ k'a hk'aw paw la geh shehˍ ve chi huiˉ ve taˍ leh, oˇ suh la ma taˇ neˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi hk'a gaˬ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve yoˬ k'oˆ ve taˇ tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui shaw hpoˆ la chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ 100000 hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaˇ cuˬ duˬ cuˬ tehˉ piˇ tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ chi teˇ maˬ teˇ yehˬ le le kaꞈ k'awꞈ te peu laˇ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 10 pun teˇ pun teˇ pawˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ i chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ le. Hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo 10 pun teˇ pun te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo feu laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le baˆ jehˇ shawˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'aw baˆ jehˇ shawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo 750,000 hk'e cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, oˇ ve awˬ hk'aw 10 pun teˇ pun teˇ pawˆ chi 140,000 hk'a gaˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Hk'e te shawˍ teh taˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi maˇ g'a sheˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ coˇ caˇ leh taˇ laˇ luˬ laˇ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ taˇ ve luˬ ve te chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaˇ cuˬ shi htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga piˇ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ le. Ponˬ taˍ ve 2013 hk'awꞈ taˍ leh te ve laˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ caoˬ caˇ htaˇ g'a ve teˇ pawˆ hpu taˇ chi teˇ geh shaw hpoˆ leh, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caꞈ piˇ tawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ htawˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ loˍ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ nu ve taˇ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, htaˍ naˆ aˬ htuˇ shinˉ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ bon maˍ paˍ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ leh, htaˍ naˆ aˬ htuˇ shinˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hpawehˇ chaw lo feu laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh a hpawehˇ chaw ve htaˍ naˆ taˍ uˍ hkanˍ teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'a biˇ maˇ te htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ heˆ awˬ le, te hpehꞈ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw htaˍ naˆ aˬ htuˇ shinˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ feu laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, hpu taˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ lonˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui nehˬ htaꞈ a hpawehˇ chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve hpu taˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ taˇ feu laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui k'awꞈ taˇ feu laˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Nehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a hpawehˇ chaw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ha pa hpfuhˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui maˇ peu laˇ k'o leh maˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, taˇ chi le nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, taˇ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ leh g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ na lo taˇ tuˬ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo taˇ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ taˇ feu laˇ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hpeˆ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kuˬ ve k'o, yawˇ yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hkui awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve teˇ htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Paˍraˍdiˇsuˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ chaw yaˇ ca k'awꞈ ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ leh, maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ veuˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˍ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha na leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh te k'ai veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ awˬ moˍ hk'a shuˍ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaw hpehꞈ ve htawˇ ngaˬ hui k'a iˉ maˇ chehˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ te ve hk'a shuˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve nyiˇ taw teˇ taw, Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ lo teˇ geh loꞈ-e veuˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 14. Hehˆ puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, yawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo cawˬ toˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ hk'e gaˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ hk'aˇ maˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la leh chaw teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ ca shiˍ toˇ laˇ ve le. Maˍnaˆ hkawnˍ mvuhˇ shiˍ g'aꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ hk'aˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh vuiˬ haiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ ve yoˬ ce. Vuiˬ haiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˆ ve yoˬ. Chaw suh maˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Moˉseˍ geh k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve ce. Nawˬ ve G'uiˬsha geh bon a ciˉ lawˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui te yaꞈ jaˇ awˬ lawn, nawˬ aꞈ k'oˆ yaꞈ ve G'uiˬsha g'aꞈ te yaꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ leh, vuiˬ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'ai tuˬ bon a ciˉ lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ tcuh ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ Moˉseˍ htaꞈ vuiˬ mehˇ tuˬ maˇ te piˇ law le. Vuiˬ ha teˇ maˬ te te leh vuiˬ htawˆ ve chaw chiˇ nyi tcuh ve teˇ hk'aˇ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Vuiˬ mehˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ te g'a laˇ k'o te g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te. G'uiˬsha lehˬ puiˇ vuiˬ ha te leh chiˇ nyi tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hk'aw ce k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh ve teˇ kanˉ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ hk'aˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ nu ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ la k'o te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leuˆ taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh ve teˇ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve yoˬ. Awˬ suhˍ g'a sheˆ taˉ, a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve laꞈ hk'a hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˉ hk'a chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkawnˍ mawˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ bon yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ tuˬ te hpanˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gu te laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh tcuh leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ g'a sheˆ a shaꞈ g'a sho taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh tiˇ caˇ tiˇ dawˬ tuˬ awˬ pon hkaoˍ monˇ leh kawˆ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve g'a e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve gu laˇ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ daꞈ jaˇ ve yawˬ shaꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ shiˍ yuˬ k'ai yuˬ laˇ sheh laˇ sheˍ. Hkaoˍ monˇ chi leh kawˆ chi awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, g'a caˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hkaoˍ monˇ htaꞈ hk'e leh pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ le. Kawˆ htaꞈ htawˇ bon chiˇ mvuh leh pehˬ pui peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ geh hkaoˍ monˇ chi htaꞈ caˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Teˇ geh caˇ-oˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ k'ai tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ g'a sheˆ g'a sho taˍ ve awˬ pon laˇ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ leh teˇ geh dawˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ ve ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ kaˍ lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ htaˇ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ uiˍ kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ la leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la taˉ peuˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ lawˬ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, online hk'oˆ lo te leh nawˬ ve nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ taˇ mui taˇ jaw ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yuˬ teh taˍ ve teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ mvuhˇmiˬ kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yehˬ le le taˇ peuˬ luˬ peuˬ ve awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ htawˇ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ bon shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ yehˬ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi te peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Naˬ veuˬ gawˬ veuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yehˬ le le chi teˇ hkui na-e la piˇ tuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve taˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Pawehˇ ca awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ chi htawˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ htawˇ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yeˬ la uiˍ la daꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, chehˇ sha ve cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi online hk'oˆ lo bon lawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˍ ceˬ leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ mawꞈ k'aw caˇ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ ve k'aw jaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ la peuˬ. Venˇbaˆ venˇjeˬ hk'a peu-eˬ htaˇ, ngaˬ ponˬ nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'o maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. nawˬ a shaꞈ taˍ la peuˬ. Venˇbaˆ venˇ jiˇ hk'a peu-eˬ htaˇ, ngaˬ ponˬ nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ.